Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam wa hadana ila siratal mustaqim. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sadaqallahul azim. Jamaah subuh rahimani rahimakumullah, yang kesemuanya saya hormati dan banggakan. Patut kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat yang telah diberikan kepada kita sekalian, yang menyebabkan pada subuh hari ini, alhamdulillah, masih ada kemauan, kemampuan, serta iman yang teguh untuk meninggalkan tempat kesenangan kita pada subuh hari ini, datang di masjid kita untuk melaksanakan salat subuh secara berjamaah, dan lebih utama dan pertama, masih ada keinginan, kesadaran untuk kita duduk sejenak, saling ingat, memperingati di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang akhirnya kita menjadi manusia yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jalan inilah yang menyebabkan kita bisa menjadi manusia yang bertakwa kepada Allah. Untuk mendapatkan dan mewujudkan rasa takwa tidak semudah dan tidak segampang apa yang kita bayangkan pada saat sekarang ini. Masalah takwa rupa-rupanya di negara kita ini baru merupakan sebatas pidato-pidatoan. Mudah orang mengatakan, "Saya bertakwa kepada Allah." Karena alhamdulillah di negara Republik Indonesia ini yang mayoritas Islam, yang masih mampu bertahan 87% Islam yang ada di Indonesia. Tapi tidak ada garansinya, tidak ada jaminannya Islam akan tetap eksis seperti ini. Terserah bagaimana daripada pribadi-pribadi umat Islam itu mau memelihara iman yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepadanya. Jamaah subuh rahimani rahimakumullah. Yang kedua, sangat patut kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena pengajian kita masih bisa eksis, masih bisa berjalan sebagaimana apa yang diharapkan oleh panitia itu sendiri mengadakan pengajian pada Sabtu subuhnya. Pak, ku pikir-pikiriki seddi undanganna panitia. Ya, makanya mudani-daniki Pak Ustaz. Metta-etta seddingnge, ka metta tongeng. Akhirnya saya iakan. Tadi malam saya tinggalkan Kabupaten Soppeng jam 10. Karena kegiatan-kegiatan seperti ini masih alhamdulillah. Saya malam Kemis di Parepare, hari Kemis jam 8 pagi di Kabupaten Pinrang ada takziah 40 harinya orang tuanya, kemudian lanjut ke Kabupaten Soppeng malam Jumat dan khutbah Jumat tadi di Kabupaten Soppeng. Subuh hari ini, alhamdulillah. Padahal narekko pesanannya dokter kepada saya, karena pammasena Puang Allah Ta'ala, saya mendapatkan ujian dari Allah, memasuki rumah sakit. 73 taung nappa upake BPJS-ku. Ya. Kenapa, hadirin yang kami hormati? Katanya dokter, kelelahan dan kecapean. Jadi betul-betul nih, Pak Ustaz, kalau bisa istirahat yang banyak, jangan terlalu banyak lagi kegiatan. Ka termasuk dakwah, ka termasuk. Aja to mapalari oto, Pak Ustaz. Itu na pedanga makkedai, mappakui akibatna lasata. Hari Jumat pagi saya minta kepada dokter. Dokter, de weloi masuk. Karena kami serahkan diri dan berdoa kepada Allah, ya koding kasih, tawerena kesempatan untuk keluar dulu sebelum salat Jumat. Ya, diiyakan. Alhamdulillah, padahal de pernah rapi jadwal, tapi lola de kalau ke majjuma. Akhirnya saya memanfaatkan waktu masih baca khutbah. Pak jadwalku. Sebelum saya naik di atas mimbar, saya berdiri di depan. Agero, meloka melo addampeng lao ri amanenna sininna atas pura kejadian ri watakkaleku, sarekkuammengngi naweddingngi salama linota nennia akhiratta. Pak wengngara ladde alena Nabitta, waktu sakit 63 tahun. Namate. Yakku iya 73 tahun, nakakaya. Jakka weddingngi pada-pada iyaro. Ya. Saya minta maaf dan menyampaikan. Pak makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Aja lalo mumate narekko de naddibola ri watakkalemu riasengnge asalamakeng. Asalamakeng hablum minallah wa hablum minan nas. Itu baru selamat. Karena ini tidak bisa dipisahkan. Akhirnya, hadirin yang kami hormati, wettunna ro Nabitta, saya ini sebagai rasulnya Allah. Tidak mungkin tidak ada kehilapan dan kesalahan. Daripada kupi matu esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, to situntu-tuntu, mari kita bersihkan sebelum berhadapan dengan Allah. Jaka engka puraro, apapun, baik perilaku maupun perbuatan, pura kajadiang, teppa engka pole ri pallawangenna jamaana ro, wettue tettong. Ya Rasulullah, sewaktu saya berkendaraan dengan Rasulullah, ada yang terjadi pada diri saya. Saya terkena cambuknya Rasulullah, akhirnya berbekas di perut sebelah kanan saya. Makkokkoe nelloi suro Puang Allah Ta'ala makkabale, lona makkabale. Semua orang hening dan semua orang marah. Hai sawade, sampai hatimu mau membalas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang sangat suci dan bersih. Maka dia alena mutom mellauwi. Akhirnya Nabi memerintahkan kepada cucunya mellau iyaro cambokna ro dan sahabat Abu Bakar, "Ya Rasulullah, aja na idi wale, iya pa nawale, maka de tudakko." Ya. Perbuatan ini adalah perbuatan saya. Tidak mungkin akan terbalas denganmu. Tettola sawada maddeppe. Wettukku berdampingan Rasulullah, waktu saya tidak pakai baju. Untuk adilnya dan sebagaimana yang diharapkan, sarekkuammengngi tabukka to wajutta. Nabukka pakambanna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai sawade mendekat kepada Rasulullah. Semua orang menangis melihat keikhlasan dan kemuliaan Nabi akan menerima pembalasan daripada umatnya itu sendiri. Makawe ikuro Tasawade nabbiangngi iyaro cambo'na ro, nainappa nakaddo masse ale malebbina Nabitta. Aga napau, "Ya Rasulullah, ya lebbami wakkattaiye, loka kasi pasigessai oli kasarakku sibawa oli malebbita, karena tidak mungkin di lain kesempatan bisa terjadi seperti ini." Baru orang lega menerima kenyataan yang seperti itu. Inilah hadirin yang kami hormati, sehingga perlu kita betul-betul dalam keadaan sekarang ini, ya, dari krisis demi krisis mampu kita lalui. Tapi yang sangat mengkhawatirkan di masa depan adalah yang namanya krisis iman. An'amana bi ni'matil iman. Nikmat yang paling sangat baik kepada diri kita, dunia dan akhirat, adalah nikmat iman. Ada orang sejak dari kecil perbuatannya semua yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, deceng, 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 tapi setelah terakhir akan meninggalkan dunia ini dan ajalnya akan sampai ditutup dengan hal-hal yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah min dzalik. Kena ya kita urengnge, ala to lesu matu ri pammasena Puang Allah Ta'ala dengan tidak membawa iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro parellunna iparakai riasengnge teppe, karena sangat sulit. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Ya manenna tau rijajiangnge ri libo'na iya wae tanae semua ada bekal dan ada modal yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita ini adalah iman. Siapa yang merubah daripada iman yang diberikan oleh Allah? Nabi mengatakan, "Fa abawahu yuhawwidanihi, au yunassiranihi, au yumajjisanihi." Tomatoanna famatu. Karena itulah yang paling dekat, peranan utama terhadap pendidikan lingkungan keluarga adalah orang tua itu sendiri. Iyana nakkeda Nabitta, de'gaga wedding buga pappinrai iyaro teppe engkae nabbere Puang Allah Ta'ala ri rupa tauwe sangadinna tau dua to pajajianna, karena itulah yang sangat menentukan. Nah, inilah yang kadangkala terjadi kurangnya peranan kedua orang tua terhadap pendidikan lingkungan keluarga. Iyana nakkeda Nabitta, "Addibu auladakum." Engka laloko pekessingiwi didikanna anakmu, teppe'na anakmu. Annahum khuliqu ghairu zamanikum. Karena anak akan lahir tidak sama dengan zaman kita. Semakin ke depan, semakin tidak menentu bagaimana dengan keadaan kita dan kita rasakan pada saat sekarang ini. Watanna ipattuju riasengnge wija. Iya riolo magampang. Narekko labai te sitinro-tinro, lokka mangaji, tapakkeda, "He, paccui mbo anrimu, lokka to mangaji," akan terbawa, diterima oleh guru pengaji dengan keikhlasan untuk mengajar anaknya itu mengaji tanpa ia bertanya, kamaga duina, kamaga aganna, dan lain-lain sebagainya. Langsung malemma anak, makkokkoe la ilaha illallah, rejipa isuro anakta mangaji. Magai nasolangini Samsung, nasolangi Oppo, nasolangi Vivo. Sulit kita arahkan. Iyana passabareng, nalorengi pekessingi memang ni yolo. Iya, sebelum ia mendapatkan pengaruh dari luar. Ipekessingi manni, iyanaro passabareng mallari ade di idi. Pada toha nasengnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko bunga mujajiangngi anakmu, falyu'azzin fi uzunil yumna, bangiwi daccoli ataunna. Kenapa? Otak yang dalam keadaan kosong diisi dengan kalimat tauhid. Jadi, idi ambo'e, narekko meloi memang anak baineta, addeppe-deppeki memberikan bantuan dan doa, karena itu adalah produksi bersama. Namega ladde wita lakkai, turuni puse'na kasi bainena meddeng, menderita, wahnan ala wahnin, kata Allah, derita di atas penderitaan. Iyatu indo'ta narekko natampuki derita di atas penderitaan. De'na gaga cau i, Pak, penderitaan kata Allah. Kamu pi lakkainna mattole. Sabbarako ma. Marji memang tu ko malewe te memana, apalagi ko macoa mappakkunoro. Wai, lakkai cilaka. Harus dibantu dengan doa. Ya ku jaji lapong anak-anak, tampil bapaknya bertanya. Bidang, ya ku yolo ka sanro. Bidang, oroane makkunrai anakku. Makkeda oroane sawita anakmu e. Tampil bapaknya berdiri. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi aja mau muladei. Pak, yakke tette 2 pangkere mangi na tebba bane anu ro. Na de na batai ko lo massempajang tahajud. Lebih-lebih ni narekko nabangunni anakna, tappada baca to, "As-salatu khairum minan naum." Ya, ko anak-anak iba de magaga ro, pada-pada semua waktunya. Ikamekiwi dacco di abiona. Kemudian kita menutup dengan doa-doa, dengan selawat yang sempurna. Insya Allah, generasi yang kita lahirkan, bagaimana hebatnya godaan, insya Allah karena terisi kalimat tauhid di dalam otaknya itu sendiri, memberikan corak yang kita harapkan untuk mengenal kalimat tauhid. Seterusnya, kita adu memelihara iman yang berada pada diri kita. Aga carana iparakai teppe'e? Yaitu teppe'e anu massu muttama. Hari ini alhamdulillah baik, kemungkinan besoknya sudah hilang. Pak, iya ku makessing teppe, insya Allah. La yasriku zariku, ida yasriku. De'ne nau seddie panga. Narekko panga manu, tapi narekko pajaba namanya korupsi. Iya, laimi bettuanna istilahna, pada-pada mua. Iya. Pada-pada mua ya tu modele'na. Sewaktu iman berada pada dirinya, tidak mungkin akan terjadi. Ya patu matu nakajai ya tu gau'e narekko massui teppe'e. Tapi narekko makessingngi papparakana, insya Allah de namalomo massu iya tu teppe'e pole ri watakkaleta. Wala yazdani hina yazni fahuwa mu'min. De nappangaddi seddie to mappangaddi narekko engka mupi teppe'e ri lalenna arona. Dan seterusnya, penangkal daripada segala sesuatu adalah karena iman. Sehebat apapun yang namanya derasnya globalisasi dunia tanpa jarak sekarang, pengaruh tidak bisa lagi diatasi, karena itu adalah memang bahagian daripada dunia. Tapi untuk menangkal adalah iman yang teguh kepada Allah. Napakessi-kessinna tu teppe'e narekko de namakessi pabbolona. Padami bibi paue, bibi agae narekko napakessi-kessinna, narekko de namakessi perawatannya, akan layu dan tidak akan mendatangkan hasil. Jaji iya tu bibi e itaroi ku tana macommo'e. Yellingengngi pupuk kandang. Kemudian kita tanam, akan mendatangkan hasil. Makkutoni anakta e. Berikan pada lingkungan yang baik. Usahakan yang berada pada lingkungan anak itu sendiri, semua dalam keadaan memberikan petunjuk yang baik. Utamanya kepada kedua orang tua, perlihatkanlah sifat-sifat santun, sarekkuammengngi anak bisa merekam. Iyana nakkeda Nabitta, "Wa farriquhunna fil madaji'." Narekko purani mupasusu anakmu 2 taung sukku, makkedai Nabitta, "Pallainni anakmu pole ri benremu, aja namewai silureng." Nasaba iya tu anana'e malomo ladde mappalemba-lemba, macca toni makketaita. Yapu idi biasa riolo, ranjanna maro seddi, silureng maneng tellu anakna. Iya, gangkanna ana'e paseddingnge tangnga wenni manontong, iya aga si napugau ambo koro. Iya, de nengka wita mappakkuro. Kenapa? Diadakan pengkarbitan sebelum anak menjadi dewasa. Ini tuntunannya agama. Iya, pabelaini pole ri lusemu akan memberikan didikan yang baik. Kemudian apabila anak sudah berumur 7 tahun, muru auladakum bis salah bisab'in. Parentani anak massempajang ri wettu makkiumuru'na 7 taung. Wadribuhum bi asyrin. Narekko genne 10 taung umuru'na, na demo pa nassempajang, campa-campani salima. Nena mareddingnge. Loi parenta ana'e massempajang, ambo'na de nassempajang. Indo'na de nassempajang. Makkedai matanna ana'e, "Namuti ko indo'e de to massempajang, idi bawang musuro." Ini adalah perilaku sarekkuammengngi bisa berubah sikap daripada anak itu sendiri. Namu itana ko tana macommo'e, narekko desi napakessi pabbolo-bolona. Apa bolona? Ko taneng-taneng uwae. Puraka ku Kecamatan Dua Pitue, mabbere peringatan ceramah maulid dari pemerintah daerah memesankan kepada warganya. Weloi karena ini adalah kemarau yang berkepanjangan, iyaro mabiasa mabbolo bunga-bunga esso-esso, aja' mubolo bunga-bungamu, jakka matu lo enu degaga. Ya, mappakkotoniro. Ya, kemudian ini pabbolo akhirnya tanaman banyak yang layu dan banyak mati, nasaba de' nabolo. Aga pabbolo-bolona teppe'e? Pangaja. Seperti sekarang ini. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana. Narekko baca-bacanni ayatna Puang Allah Ta'ala, insya Allah tatambai teppe'e. Nah, inilah yang sangat mengkhawatirkan, kurangnya minat untuk mau membaca ayat suci Al-Quran. Bersyukur, Pak, saya saksikan dari berbagai macam kabupaten yang ada, yang paling sangat rajin dan mengutamakan untuk mengadakan khatmul Quran adalah Islam di Kabupaten Sidrap. Nah, kata-kata, Pak, ya, kuloi mappanre temme luar biasa, nagerekeng sapi, nalang indo botting, nabelo-belo bolana, nainappa napanre temme anakna. Apalagi narekko napabbotting memenni, de' nalo narekko de' napura napanre temme anakna. Tapi kadangkala hanya merupakan formalitas. De' nengka nangaji anakna, tapi napabbotting, napanre temme toni. Nasenni alena leppe dosa. Dan itulah yang terjadi. Kadangkala hanya merupakan formalitas. Padahal kewajiban orang tua, wa yu'allimul kitaba, kewajibanna tomatoa paggurui anakna mangaji. Iyanae parellui bolo-bolo teppe'ta. Yang kedua, bagaimanapun hebatnya tanaman, makessingi tanana, makessingi pabbolona, tapi anaungengngi, ia tidak mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga tosi idi hidayahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ala doa. Itu hidayah. Iya. Alena Puang Allah Ta'ala mappeddarang alena. Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'watad da'i idza da'ani. Eh Muhammad, narekko nakkutanang atakku, pauangngi, makkeda Puang Allah Ta'ala makawei, natarimai parellau narekko engkako mellau doang dengan hati yang ikhlas. Ya, passabareng minimal 17 kali sehari semalam, tidak boleh kurang dan tidak boleh ditawar-tawar. Minta kepada Allah, "Ihdinas siratal mustaqim." Berikanlah petunjukmu ke jalan yang benar, itu ada akan mendapatkan hidayah. Ini passabar, Pak. Parellu cedde wappalettureng lao ri pada idi maneng, idi umma sellengnge. Kadangkala wita mega ladde ro jamaah, apakah ia tidak mengerti ataukah bagaimana sehingga mabbacani parellau doang imatta, mabboko tosi. Sangat murka Allah. Idi nabawa narekko engka iparentang na itu pamabboko, bagaimana perasaan orang tua? Dan kadangkala inilah yang terjadi. Ya. Seakan-akan tidak ada kebutuhannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ad-da'i wal mustami'ina syarikan fil ijabah. Na iya to mabbaca parellau makkongsi sibawa jamaae atarimangenna ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Ya, orang yang tidak mau berdoa adalah orang yang sombong, Orang yang sombong adalah saudaranya setan, dan Allah sangat membenci orang yang sangat sombong. Tapadecengi, Pak, parellu dolatta. Agama betul-betul mengatur segala-galanya. Jangankan mau ke tanah suci, doa luar biasa, satu buku sulit kita hafal. Masuk pun di WC yang dianggap adalah perbuatan yang, ya, sangat-sangat, artinya WC onrong makebbong, tapi masih diharapkan oleh Allah kita berdoa. Addu'a'u silahul mu'minin, na iya parello doangnge senjata matarennai to mateppe'e. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi Puang kusompa tongeng-tongeng, idi to kuonroi mello tulung. Sembahlah Allah, kemudian kita meminta pertolongannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun. Loki manre, Pak, menghadapi makanan, ajak anak, ajak menantu, ajak istri, duduk, dah, Mak, sebelum kita menikmati apa yang diberikan rezekinya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita doa bersama. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. E Puang, engkai anreku rioloku maddupa-rupang, tawerengngi barakka, mancaji kesehatan, menjadi nikmat atas tubuh saya, dan jauhkan adalah segala penyakit yang berada pada makanan yang saya akan hadapi ini. Perbanyaklah doa, Pak. Tamani di makkunraie, nalekko elo joppa lakkaitta, antar dengan doa. Pak, sudah mau berangkat, kada iye, Mak, tega wajutta melo tapake, makkeda iye, persiapkan. Pak, jam berapa sih baliknya? Maka insya Allah, Mak, narekko de to ga halangan, saya akan balik jam 2. Maka bene, kalau begitu, Pak, kita makan bersama satu piring, kita berdua. Wih, nyamenna tu nyawana lakkaie narekko melo joppa, neantara mappakkoro. Kemudian suami berangkat, angkat kedua tangan. Karena lipat dua kali doanya wanita daripada laki-laki. Cicengnge mello doang makkunraie, wekka dua ko iko mello doang oroanewe, riolo natarima parello doang makkunraie. Jangan terlalu banyak sakwa sangkanya, Pak. Iya. Allahumma in kana rizki fis sama'i fa anzilhu ya Allah. Engka tu kasi lakkaiku he, melo salai bolae, sarekkuammengngi naweddingngi lolongeng pappedalle malebbi'e wija-wijanna sibawa keluargana, narekko engka pappedalle'mu ri ase'na langi'e Puang, paturungengnga. Wa in kana fil ardi fa akhrijuhu, narekko engka ri awana tanae passurengnga Puang, wa in kana ba'idan faqarribhu, narekko engka mabela-bela iyaro pappedalle pakawerengnga, wa in kana mu'assiran fayassirhu, narekko engka si marejjing nalolongeng, wereng alomong, wa barik lahu, tapabbarakkake Puang. Insya Allah, Allah akan menurunkan sebagaimana doanya. Iyanae, mega apa wita baine kulo joppa lakkainna, Mak. Saya ini tugas, loka-loka Penataran, kede alasan itu Penataran. Iye, lono tu loka mappakko, mappakko, cepapa, cepapa, cepapa. Iye, loi berangkat suami, nantara dengan sakwa sangka yang tidak baik. Sakwa sangka itu adalah perbuatan yang buruk. Tidak boleh kita harapkan. Itu merupakan doa. Pak, namutu de nalo mappakkuro, narekko ido Puang, maka manyameng nyawamu loko mappakkue, akhirnya datang setan memberikan pengaruh, pugoi, nasaba benemu to makkada mappakkue. Jadi, ya, berlaku dia tu malebbi ladde, Pak, narekko to massempajang, idi lakkai melo doang, engkani bainena mengucapkan amin. Jadi, idi, Pak, lakkaie narekko massempajang sio baineta, iyarega ada tempat-tempat kita berdoa, tare maloppo saddamu nengkalinga benemu. Iya, agar nelo doang, engka tu kasi beneku he, saleha, mamuari tawerengngi Puang ajjappa-jappang, naweddingngi napapole ibadah sibawa madeceng, makkedai makkunrai amin. Ajaka makkeda melo doangngi matu lakkai, "E Puang, kasi baineku, taku sionrong-onrong, taliwe'ni cuana, mamuare kasi weddinna tawere pappasellena, makkeda makkunrai, amin. Ini adalah doa. "Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dankan." Nigi-nigi mabbokoriwi parello doangnge, addampe-rampe lao ri Puang Allah Ta'ala, punnaiwi atuo-tuo macipi, maega waramparanna, tapi simata masessa peneddinna. Magi nabbokoriwi addampe-rampe lao ri Puang Allah Ta'ala. Dan yang paling sangat kita khawatirkan, "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Iyatu to mappake matti, ipatokkong ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala ri gaongkana buta. Qala lima hasyartani, e Puang, manengkaka kasi tapatokkong ri gaongkaku pusa, ri gaongkaku buta. Wa kunta basira, wettukku monro kurappang, macakka pakkitakku Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, makkunitu, atatka ayatuna, ipapolengekko akorang, ipapolengekko ulama, ipapolengekko paccarama, tapi mabbokori manengngi, muallupai manengngi. Walidzalika al-yauma tunsa. Iyana passabari iya essoe, saya punya kemampuan dan punya hak, wallupai toni pakkitako. Naudzubillahi min dzalik. Kita masyarakatkan doa. Tapi passabari idi, Pak, utamanya Kabupaten Sidrap, alhamdulillah, ya kuloe mappabbotting, musti naundangi pegawai syara'e, baca-bacangi barasanjinya dan doa dalam bentuk apapun. Melliwi oto baru, mabbarasanji doa. Loi mappabbotting, doa. Loi menre bola, doa. Meloi menre tana Mekah, doa. Tapi kadangkala doa ini hanya merupakan formalitas. Jadi cedde perlu aparengngerangeng lao ri pada idi maneng. Iya. Iyatu riasengnge parelluang betul-betul dengan hati yang ikhlas. Tapi kadangkala wita masyarakat e, naolli ni Pak Imang, mabbarasanji pura massempajang assara. Kadi pegawai syara'e kasi sitinro-tinro sibawa katte'na. Nafaccue toni ana'na, natiwi barasanjinna. Letti bola makkeda Pak Imam, enre'no mubaca barasanji. Engkani Pak Imam baca barasanjie, punnana bola, hadianta osi paddobengnge naurusu. Pajai bawani mabbarasanji. Tidak ada artinya. Dan Allah sangat murka. Yu'dzunallaha wa rasulah. Pada mui narekko nelle-kelle Puang Allah Ta'ala nennia surona. Itulah sebabnya hadirin yang kami hormati, alhamdulillah, saya kalau memang diundang untuk membacakan barasanji, de upammulaiwi barasanjie, narekko de'ga punnana gau. Anak lolo melo baca barasanji, oli ambo'na, oli indo'na tudang-tudang, kemudian mengucapkan amin, bagaimana anaknya bisa sesuai dengan harapan kita. Ya, hargailah doa sebagaimana Allah mengatakan, "Ujibu da'watad da'i," iya utarimai parello doanna atakku narekko engka melo doang tongeng-tongeng lao ri iya. Itu yang ketiga. Yang keempat, aga simakkokkoe taneng-tanengnge de'na naleng pekke narekko de' naipupu. Riolo siladde pegawai pertanian memberikan kampanye, memberikan harapan sarekkuammengngi weddingngi napupu taneng-tanenna supaya mendatangkan hasil yang begitu banyak. Makkokkoe, elo tosi rakyat e melli pupu, tosi gaga persiapan maddareke sipaggalungnge gara-gara pupu, loni pupu, de'na gaga pupu, engkasi taliwe solina. Aga tosi pupukna teppe'e sempajang berjama. Cicengi massempajang mabberejama, wekka 20 ki petu massempajang, de to mabberejama, maselebbikengngi cicengnge massempajang, maliga engkana mabberejama. Dan inilah harapan kita, sarekkuammengngi kita bisa makmurkan masjid dengan salat berjamaah. Innama ya'muru masajidallah man amana billah. Iyamitu wedding rua-ruasi masjid tau engka teppe'na tongeng-tongeng ri Puang Allah Ta'ala. Narekko de'ga teppe, tidak mungkin akan memakmurkan masjid. De' napada ku Juma'i, bukan ada orang yang datang ke masjid bukan karena iman. Turu ramai. Iya, turu ramai majami narekko de' nalokka majjuma, iyanatu makkoro. Iya. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Fas'au ila dzikrillah," apperi-perino pada mulokka majjuma, pamegai addampeng-rampemu lao ri Puang Allah Ta'ala, iko paggalungnge pajai mabbengkung, idi paddare'e pajai massubbe, idi siperi otoe pajai mappalari oto. Magai pintu dunia ditutup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi alhamdulillah, idi sellengnge ko Indonesia luar biasa. Ya. Tapi kalau ibandingi, Pak, agama lain, contoh, ya, agama Nasrani, narekko esso Ahai, semua ke gereja membawa kitabnya. Membawa anaknya, neneknya, cucunya, bapaknya, ibunya, bawa semua kitabnya. Narekko lokke maggareja, yapo idi sellengnge, banni pabbangnge, pegawai paja makkantoro, guru paja mappagguru, superi oto paja mappalari oto, lokka majjuma. Tapi engka silasana, monro maddokko ku wirinna kolang. Maccurita teppaja mattole teppuppu. Pura pakkama napattama, purana mabbere selleng luppe'na, aga natalolongeng. De'na pada-pada. Pakada laga, majeppu sia-siai, wa man laga, nanigi-nigi tau sia-sia, fala jum'ata lah, de'na gaga appalanna jumana. Wekka 50 ki dua sitaung tu pemajjuma. Narekko iyaro kebiasaan yang senantiasa kita laksanakan, de'na pada-pada rugi. Napi natutu adanna Puang Allah Ta'ala, "Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun." Iyaro maserro deceng mupunnai narekko engka kepada missengngi tongeng-tongeng aga appalanna narekko to magatti-gatti tama ri masigi. Tapammulaini, Pak. Matu, ya. Hari Jumat yang akan datang, ya, tanggal 1, natama Jumat, ajenne memeng iko boleh, Pak, tingkatkan ini. Karena meningkatkan iman. Puraki majjenne, alani korang. Katu korang beccu metto wedding, Pak, parikanto, taparikanto ni, Pak, pura metto majjenne. Lettuki ke masiji e, Pak, assempajang pakkaraja masiji. Pura assempajang pakkaraja masiji, tudang-tudanni mangaji-ngaji. Angajingeng memenni alemu, riolo tenri angajimmu. Pak, mega tau ya, Pak, naolli anak pesantren mangajingengngi, matepi. Yolona ro pade nengka na nengngerangngi anak pesantrengnge, matepi nappa yolli, ipangoto pickup sitenre-tenre, loka mangaji kasi. Ya. Akhirnya pura ya, madde si, angajing memenni. Ya ku bani tauwe, Pak, pajani mangaji. Pak, kata wita jamaah, bani tauwe pede na burati e mangaji. Iya, Pak, jamaah atau pengurus atau biasa masjid, pau-pau, cedde Pak Ustaz, narekko bangi tauwe pajani mangaji. Yakko purani bawa tauwe, accuerini, aga napada pabbangnge, kemudian salat sunat dua rakaat. Puriro, mengkalinga katobba. Majjuma, puraki majjuma, duduk sejenak, mengingat kepada Allah dengan doa. Dapatkan cahaya dari Allah. Yakko purani, mello doang, kemudian kembali, aja to matteru lokka jama-jamangnge. Engka tu pasenna Nabitta, palettu laloi. Iyawe aga pura mengkalinga ri katobbae, paletturengngi keluargamu. Wa anfusakum wa ahlikum nara. Alitutui alemu, alitutui keluargamu pole ri api narakana Puang Allah Ta'ala. Iko lesuni matu, Pak, olini. Ballighu anni walau ayah. Iko seddi tomi ayat, tengkalinga tengngerang, wettunna makkatobba tenga. Sunah. Ma, tegaki, Ma. Kaya kakak manye, Pak. Kaya ende ke mayolo. Paja itu mannasu. Makkeda ready ni oringnge, makkeda pedde olo komporo. Iya, pedde. Kaya mangu ame, kaya pedde ni olo lokkan kue, betul, betul. Ma, dena kepada-pada nak masiji e. Taggering-keringa mengkalingai katobbana Pak Ustaz. De useddingi, Ma, tapabebe mataku mengngerakko, Ma. Makkedawi, Pak, malemo pa kasi mengngerang, engka mengngerang ladde ko, Ma. Kadiga meta je makkatoba na ko masiji e, kadi itu pole Soppeng. Kadiga pole Soppeng, kadi katu rita sai malolo meng taunna. Aja tau makkada, aja tau makkada. Iya. Pakkumana wita te narekko naruntuk. Kai benni marekko Pinrang. Tomatoa apa? Iya. Takkajenna kami te guru teru tanga-tanga ki. Iya, 40 tau ki bapakku memang itu kita. Lettu bapakku tette kita bapakku. Maka ela nanti ke masolanni matanna ya. Iya. Tapi kebiasaan, kada agi sudah Pak Ustaz, kada Pak bebe mataku, Mak. Makkeda Pak Ustaz, na iya lakkaiye. Namo wekka tellu menre tana Mekka. Namo wekka pitu menre umrah. Namo puasa Senin Kamis. Tapi de nasempajang bainena, iya lakkai mappakkue tette mupi lise ranaka. Ero Pak bebe mataku mengalakko ma. 2 taunni wita polemu Makka mae. Pole tono utiwi umrah mae. Adena namaladde mujampangi sempajammu, botti mani bawang ma. Anennengi ka ma. Insya Allah. Lettu ko tu katobba lettu. Ade to-tola pada-pada cilaka idi lakkai kasi. La ilaha illallah. Iponria baulu, iponria si aje. Naweddingi baineta menre ri tana mapaccingnge. Napole tana Makka de nassempajang. Naloki lolongeng keluarga sakinah. Yasengnge keluarga sakinah, Bu. Passempajangngi lakkaiye, passempajang toi makkunraiye. Pappuasa lakkaiye, pappuasa toi makkunraiye. Passekke lakkaiye, passekke toi makkunraiye. Iyanatu yaseng keluarga sakinah. Paya ku massempajangngi lakkaiye, na de nassempajang baineta, keluarga sakinah. Tidak mungkin akan bersama-sama dunia dan akhirat. Alhamdulillah, saya sering, Pak, di mana-mana. De upaui. Ya. Safari salat berjamaah. Kure monrira, rumah kediamannya Pak Rusdi Masse. Maka salat jamaah keliling-keliling saya. De metoda kacau wita bere jama'na masjidna An-Nur. De uganti-gantiki. Iya. Oroane makkunrai luar biasa. Iya, tai tadi gare sempajang subuh, Pak, lebbi tellung ciji. Luar biasa. Ya, kuku Abu Tapinra saya katakan masjid yang bunyi. Tahun 2025 ko ramatu mallepereng pada-pada narekko majjuma'i, narekko massempajang loroi. Pakkatongetta masiji la ilaha illallah, tellu lice mabbere jama. Imang, eppona, manettunna Pak Imang. Iya, sesae degaga. Dan inilah belo-belona parellui sarekkuammengngi, nipedijeta taparakaiwi Pak Masjid kita, alhamdulillah, sangat sejuk perasaan masuk di masjid kita ini. Saya kira demikian, mudah-mudahan ada manfaat yang kita dapatkan pada pengajian ini. Yang pertama, lolongengi paddissengeng. Yang kedua, ipakessingiwi assiwollong-polongetta sibawa padatta rupa tau kita dapatkan dalam setiap pertemuan kali ini. Sarekkuammengngi nawedding isseng ajaranna Puang Allah Ta'ala. Naweddingngi natarima madeceng. Karena peristiwa yang sangat menyedihkan, Pak, terjadi di Kabupaten Sidrap. Atau molli ka mabbere nasa perkawinan. Jam 10, 9.30, engka memang nak ku botting. Iya. Engka pakkua masuk jam 10 persis. Ka tette siaga metona na kawi pakkua, makkeda jam 10 janjina. Ka tegani pada bottingnge, kede pura pudang, nappi nasala Sengkang. Iya, sitengnga de anar mataja nappi nasala Sengkang. Tette 1 nappa engka bottingnge. Terpaksa loka ka buang air. Paya ku to macoana, Pak. De tonga jampi tia wanu pas-pas. Pak, ya ku subuh bapakku di sang melo todi alo teme. Je ku mani ka denre he majjenne to he. Alhamdulillah. Sisenna pure ke tajenga. Pak Kiai, naharapkangngi pakkua untuk datang. Narapi ni. Keguni Pak Kiai. Ka mage, makkeda naweddingnge pakawing nasaba de gaga ambo'na bottingnge. Iya pale anak-anak e melo ipakawingnge, anak angkat pi pole punnana gau. Na de nawedding makkewalli. Ka, oh, de nawedding. Iya pekko de pabbessaka, de nawedding kawing. Iya ko dega tomatoanna, iya ko engkana tanda ketidaksehatan orang tua, nappi wali hakim, iyarega de mettoiga tomatoanna, mesti wali hakim. Iya pekkogani, jadi saya tidak berani, Pak Kiai. Purani taala nasu-nasue, engkani lettongnge, engkani tauwe matti botting, na dipakawing. Medde pakkua. Katani pakkua ya, Pak, lebbi na sijama tajengnge, rogi ka ko dua bere siap perkawinan. Kayagani, kaka aja na mupakawingi, pasuli tuda. Pak, namo maga wita wettunna de kawing ka, sikaddo-kaddo memang mappoto. Pak, iya tu wita, Pak, de, Pak, nakawing anak-anak, Pak, sikaddo-kaddo memang mappoto. Padahal itu tidak boleh. Kakana sitinro-tinro botting tama de napura kawing. Makanya teko laleng, "Pak Ustaz, kawing aga senna ya, Kak, kawing maju." Ka biasana kawing soro. Ipakawing olo napa mappesta, ya mappesta napakawing, kawing maju. Ya maccerama. Iyana pa adirenna gaga pahanna, ilalenna passalenna riasengnge agama, akhirnya kadangkala berbuat hal-hal yang tidak diharapkan oleh Allah. Saya kira makkunnuwala sebagai papparengngerang ri lalenna iyawe adeppu-deppungnge, kita akan bersama-sama menutup dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na iya sininna pappuji napunna maneng Puang Allah Ta'ala, puanna sininna alangnge. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Na iya akkamasewe nennia pappassalamae ko to pappabarakka'e. Mase to malebbina iya maneng sininna nabi, nennia to malebbina iya maneng sininna suroe, iyantu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E Puang, ikkeng maneng atae, maddarari tongeng-tongeng lokka ridi, tennapodo apa tawereng alebbireng lino ahera, nakenna alebbirenna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al jama'na hadza jam'an mubarakan marhuma, ya Allah. Jadikanlah pertemuan kami pada subuh hari ini mendatangkan berkah dan ampunan serta rahmat dari sisi-Mu, ya Allah. Waj'al tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma. Jadikanlah kami semua, ya Allah, setelah meninggalkan tempat ini, senantiasa berada di bawah curahan rahmat-Mu. Allahumma arinal haqqa haqqan wattabi'a. E Puang, tennapodo engkangetta ri lalenna masigi'e, massempajang berjamaah subuh, barengkalinga ada-ada assiparengngerangeng. Tennapodo Puang simata tapitaiyangngi riasengnge deceng mannennungeng Puang. Tawere lalengki pakkullea pappabole iya maneng sininna madecengnge. Wa arinal batila batila tennaba e Puang. Tennapodo kasi tapaggangkani iya jae ri watakkaleki Puang. Tawerengngi kasi alomo niniri iya maneng sininna anu majae. Waj'al ma'al muqarrabina maqilahu wa sukna. E Puang, tennapodo tapancaji maneng ikkeng maneng engkae hadere, massumpung lolo, mabbali bola, massikampong, mallebine, marana, siamame, sisampoyang siri, sisampoyang alemma, sisampoyang ateppareng piseng. Wa takfianna kulla muhimmatin wa baliya, e Puang, tennapodo kasi taparakka di iyawe abala engkae tapaturung ri lebo'na iyawe tanae. Aja lalo napadisungi paimeng, termasuk COVID-19, corona, ya Allah. Wala taj'alna mimman huwa. Aja lalo kasi tapancaji, Puang, seto tomatuna, nonno pole ri onrong kaminang mariase'e, na nonno lao ri onrong kaminang mariawae namatuna, Puang. Allahumma ighfir lana, e Puang, tennapodo kasi taddampengeng maneng amanna sininna dosa pura ripapolewe. Dosa baiccu enrengnge dosa battoa. Dosa riakkattai enrengnge dosa tenriakkattai. Warhamhuma, e Puang, engka kasi duae to pajajiakkengnge. Engkai lesu ri pammaseta, depa namakkulle wala-wala pappedecenna, depa namakkulle kasi ipapolengngi menasanna, engkani tu lesu ri pammaseta, Puang. E Puang, tennapodo kasi tapalleccu-leccu iya maneng sininna mala madecenna. Taddampengi, Puang, iya maneng sininna dosana. Tapattamangengngi lalenna suruga pammaseta sibali malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warhamhuma kama rabbayana shaghira. E Puang, engka mupi dua pajaga tuo ri bo'de ewe tanae, temmakkulleni kasi mappakkaukeng. Kadangkala ri wettunna magala, temmakkada pella, temmakkada kecce. Mabiasa naponria ulunna, naponria sajena, makkareso tuttu pare demi kesejahteraan kami semua. E Puang, tennapodo kasi tapanyameng-nyamengi dua ita pajajiakke Puang lino ahera, pada tona panyameng-nyamengki ri wettu beccukke lettu ri lalenna wettue. Rabbana atina fid dunya hasanah, e Puang, tennapodo tawereng laloki decenna lino, wa fil akhirati hasanah, tawereng toki decenna akhera, wa qina adzabannar, pabeleki papole ri anrasa-rasanna atuo-tuo linoe, nennia passessangnge matti ri Amaritta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ilal barakati wal karamati. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.